Sabemos que el año que pasó fue un año diferente. Tal vez pudiste lograr todo lo que soñaste, tal vez no. Tal vez te graduaste o sigues en tu carrera. Tal vez iniciaste un trabajo nuevo o decidiste emprender. Tal vez ganaste amistades o tal vez perdiste personas importantes. No importa lo que haya sucedido, cada momento, experiencia y circunstancia que atravesamos forma nuestra historia. Sabemos que nuestra confianza en medio de las diferentes estaciones de la vida es saber que Jesús sigue siendo el mismo y que sus planes de bien y su amor para con nosotros no cambian. Todavía hay planes de bien para vos. Todavía hay tiempo de iniciar ese proyecto y de cumplir ese sueño. Tu historia te ha hecho quien eres y en Neuma, tu historia es importante. Estamos a punto de iniciar una nueva etapa en nuestra red. Acompáñanos el próximo sábado 13 de febrero en Oasis Moravia para nuestro primer evento del año, Historias de Fogata.